Hey und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Silvan Kuscher. Und es ist die blödste Idee, die ich noch mal hatte, den Kollegen zuzusagen, weil es ist momentan 2 Uhr morgen. Ja, und ich bin da am Kochetisch mit Morgenessen. Also das Morgenessen ist übertrieben. Noch viel getrunken, weil es geht jetzt dann gerade los. Vielleicht muss ich mir die ganze Hintergrundgeschichte erzählen. Julia hat mich gefragt, ob ich will mit ihr mitkommen am Morgen auf einen Berg rauf, geht den Sonnenaufgang machen. Und lustig ist, dass sie den Valentin ebenfalls gefragt hat, wer meine Videos schon länger verfolgt, kennt den Valentin natürlich, der ist auch schon ein oder andere Mal zu sehen gewesen. Und wir haben beide zugesagt. Das heisst, ich fahre jetzt erst zu ihm rauf und dann fahren wir Richtung Mitte und dann laufen wir rauf. Ja. Und jetzt ist jetzt 2 am Morgen und ich sag los. Ja, ich hasse mich für so Ideen. Egal. Ich würde sagen, wir fahren rauf zu Valentin und sehen uns später noch einmal. Last night I wrote my own confession, counted up my blessings from today. Hey. You got anything to slow my beating heart? Just a little hard to believe you're here. But my father told me, "Son, stand up tall. The world is too crowded to live without love." And that's when she walked right through my front door, like some kind of magic. Oh, she got me asking, "Is this really real life?" Is this really real life? Because I'm coming from nowhere and born at night. She told me she don't care. She told me she loved me. You can't buy the sunset. A kiss on a doorstep, making a young man keep asking all night. "Is this really real life?" So, da sind wir auch wieder mal back im eigenen Zimmer. Ja, es ist mittlerweile 12 Uhr. Das heisst, ich bin schon seit 10 Stunden wach und es war ein bisschen komisch gewesen, aber es hat richtig viel Spaß gemacht, die ganze Reise. Darum, ja, ich hoffe, die Aufnahmen haben euch bis jetzt hier gefallen. Es war sicher richtig cool gewesen, ist halt eben so früh am Morgen mal unterwegs gewesen und es ist halt wirklich so gewesen, der ganze Berg hat halt so ein ganz kleines Wägli, wo du rauf musst laufen, wo hat alles geleuchtet, weil halt jeder mit Stirnlampe unterwegs war. Und aber auch, was absolut viele Leute unterwegs waren, ist absolut krank gewesen. Sogar der Wirt, der da oben so ein kleines Gasthäuschen hat, hat gesagt, er hätte noch nie so viele Leute gesehen, dort oben in seinem Beizli. Nämlich 120 Leute hat er gesagt, stand vor einer halben Stunde, und wir sind dann nachher noch gekommen, das heisst wahrscheinlich noch mehr. Ja, es war richtig cool gewesen. Und eben ein paar Videos, aber eben, ich habe halt mit Kollegen recht viel Zeit verbracht und natürlich auch ein bisschen mehr gefüttert und so. Darum nicht allzu viele Aufnahmen leider davon, aber ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen und mir hat es auf jeden Fall Spaß gemacht, dort raufzugehen. Kann man wieder mal machen, aber jetzt bin ich ein bisschen dezent am Arsch, vielleicht auch mit meiner Frisur. Gut, ich bin jetzt um das duschen, aber ja, ich habe es richtig cool gefunden, das Ganze. Und jetzt ist es bereits schon wieder, jetzt kommt auch wieder Niki zu mir. Ja, die, die ihn nicht kennen, ich verlinke noch in der Beschreibung, weil er hat auch ein Video hochgeladen. Nämlich ist das eine Challenge mit dem Nicola Probst, Leo und der Luana. Darum, ja, check das mal aus. Und wir machen auch zusammen ein Video und er wird heute noch im Vlog natürlich zu sehen sein. Wieso tue ich mir das an? Wieso sehe ich den? Nee, egal. Nein, kleiner Spaß am Rande, aber ich würde sagen, wir machen uns auf den Weg, weil, ja, er kommt bereits in 10 Minuten und ich muss noch zum Bahnhof fahren. Es ist jemand angekommen. Hinter mir. Was, hallo? Stell dich mal vor im Vlog. Ich bin die Niki, 15 und ich gehe jetzt hier aus dem Bild. Ja, boah, es ist richtig mühsam, so zu vloggen. Wir sind gerade im Studio am Filmen, das zeige ich euch nicht, das sehen wir dann nächste Woche. Jetzt ist es einfach so, wir haben gerade jetzt eine Stunde lang gefilmt. 10 Meter Abstand. Oh stimmt, scheiße. Da. Wir haben gerade, zeigt das Kabel ins Bild. Wir haben gerade 2 Stunden gefilmt, nein, 1 Stunde. Wir haben 1 Stunde gefilmt und jetzt müssen wir mal das Fenster auf tun, weil es so fucking heiß geworden ist im Studio. Vor allem hure tüppig so. Ja, es ist halt Es ist total, keine frische du machst schon alles dunkel. Oh fuck, es tut. Man macht halt alles dunkel fürs Video. Und dann ist halt so mit dem ganzen Licht ist auch extrem heiß mit der Zeit, weil es halt heiß wird. Darum, ja, filmen wir jetzt dann den zweiten Teil. Und dann sehen wir uns noch einmal. Also jetzt haben wir zwei Videos gedreht. Jetzt Jo, kommen nächstes findet ihr Videos. dann nächste Woche auf dem Kanal. Es kommt Quality Content. Genau. Richtig Quality Content, Alter. Noch nie Schweizer YouTube-Szene gewesen, das erste Mal. Wirklich. Weißt du, ich hätte auch die Kamera können auf. Gut, dann, Ja, okay, dann wirkst du huere riesig. Hallo. Gut, wir filmen weiter. So, wir sind hier fertig mit Videos filmen. Genau. Das ist natürlich das Geile. Da der Niki seine Kamera nicht hat, habe ich jetzt das Film gefilmt. Jetzt sind wir da noch am Videos suchen. So, das ist mein Biss. Genau, merci, dass ich deine Kamera dürfen brauchen. Ja, bitte, bitte. Genau. Wir müssen, was wir vergessen haben, ist professionelle Thumbnails machen. Was machen wir jetzt nachher? Das müssen wir dann noch machen, genau. Und dann tut man es jetzt auf einen Stick laden hier. Genau, jetzt müssen wir noch einen Stick finden. Genau. Und ja, dann könnt ihr gespannt sein, was für Videos gedroppt werden. Genau. So, jetzt nachher haben wir noch ein Spaß mit unserem Status. Ja, man sieht den Niki da im Hintergrund. Wir sind jetzt hier nachher mit der Drift unterwegs. Wir denken, probieren es mal aus. Wir haben zuerst mal jetzt eine Strecke aufgebaut, auch mit der Startziel. Ist gerade da hinten. Wer das Video noch nicht gesehen hat, das ist das letzte Video gewesen, das wir geschaut haben. Auschecken ist sehr nice. Genau. Ist verlinkt am Ende oder jetzt hier unter der Beschreibung. Und ich würde sagen, wir fahren jetzt einfach einmal, weil es natürlich schon extrem Spaß macht und ich würde sagen, Geil. Ich sehe mal für ein. 16 Stunden wach sein, neigt sich langsam der Tag am Ende zu. Auch leider mit dem Niki. Ich hoffe, es hat dir gefallen bis jetzt. Ja, so, ist sehr geil. mal auf dem Land. Hey, ich wohne auf dem Land, Alter. Hallo. Er fragt so, wo fährt echt der Zug ab? So, es gibt genau zwei Gleise. Es wird recht schwierig, dass der falsche Zug Ah, ja, verwünscht ist. komm, du wieder mobben hier. Ja, nein, ist ja, kann man ja nicht wissen. Nein, aber mir, ich muss sagen, auf dem Land, bei mir gibt es so viele Berge überall. Oder Hügel, wie man sagen. Gut, dort hinten gibt es einen riesen Hügel und alles. Ja, aber ich hoffe, es hat dir gefallen. Wir haben richtig coole Videos können produzieren, Sehr nice wurde, ja. wo dann die nächsten 2 Wochen online kommen. Und das ist safe nicht, weil letztes Mal, als ich gesagt habe, die nächsten 2 Wochen kommen Videos und ich dann komplett etwas anderes geplant habe. Jetzt haben wir das wirklich fix. Und ich hoffe, es kommt nicht dazwischen. Und ja, dann neigt sich der Tag langsam am Ende zu. Und ich würde sagen, ich beende auch einfach mal den Vlog an dieser Stelle. Schaut beim Niki vorbei, der ist unten in der Beschreibung verlinkt. Und dann würde ich sagen, wenn es euch gefallen hat, zeigt mir einen Daumen nach oben. Und wir sehen uns nächste Woche wieder bei einem neuen Video. Bis zum nächsten Mal. Ciao.